Aku mau bangunin si Zaiza dulu. Kita buka jendelanya. Kita bangunin si Zaizanya dulu, guys. Mumpung Zaiza mandi, kita bikin makanannya buat sarapannya dulu. Oke. Udah jadi makanannya. Kita kasih topping deh. Oke, kita taruh meja dulu. Seger banget nih, masih mumpungan pakai air dingin, mesti lebih segar. Aku menghandukkan dulu. Oke, udah kering. Aku makan dulu deh. Nyam-nyam. Enak banget deh makanannya. Sesampai sekolah, aku belajar piano dulu. Aku mau nyiapin bekalnya si Zaiza. Udah. Oke, diulangin dulu. Kita kasih nori kita kasih nori 2, kasih kue 1 buat makanan manis. Kasih apa lagi ya? Oh, kita kasih tacos deh 1. Oke. Kita kasih telur 3 potongan. Kita kasih burger. Udah deh, bekalnya si Zaiza jadi.